nous dit tu na disait tout to no ya ma do fia na pon ya ma wo no na nous esi jiro mi do mi a awon nous esi hudo mi do ewe no na mi akoro nde mo yiwe ado nukundi do de me a ko lo na dia question tu lo na dia ni no ma tu ede anu no lo no fude kwa ba do ra santa ko mi mende ba na fude ba mama va na sele betu mena hando me sere si mama ta tongo yi hame atongo eblo a des apôtres chapitre 3 verset 5 e urando se kuno ka je yi konji mande nukun mo fere do nde nana emi we yedesi amado nukun di de a adonde na mo ya onu akando nukun di do adona pon de triton wala bana sai twedo nde jiwe una sai twedo nde ji yo ene no do ha meto pro ko meto ko lobo ino kle lobo no do nu jiwa pesa meto men jiwe si hudo edoe teje megbeton anamonu nde ibe na ku kan wesi nukundu ade oro Jesu Christ kom wonu azen kuntu lobo nu kwa triton aya anamonu we nukuma do mimo yae aya anamonu we ku gan kwa we ku gan je we ku gan we ku gan sikawa aya anamo wonu kuno mo ma no na nwesi jiro edo me ya amo nwesi hudo present edo we enana we nya ene o azo ego si hudo we do amo ye kenu ton akwe bi we ede nkode lo wela no mama vanvona nawe nwesi hudo e present edo le na nwesi jiro adole ya amo nwesi hudo present edo tawo le mama vanvona nawe do Jesu sin kom wonwe ezen kumetondo fide lo no kwa koro ndidi ko eno tonu jiwu wa present metom vite asono kutu edo ete di asono kutuedo ite e khatuede wede bunde anale ko de dion no zen kutuedo mama vavoti lobotno si emetona go si konton o ena pacha ba na monu di wuro gbedan to we edo nu kundo yena na mi kwe amo ewa mo gbezan yoyoyi e me ko iseku no ewa mo aso egbo loboti te bo si budi zone nu te ale do mire na mo yiro ma aussi no di nu ko le nkoton like bo abonner o partager nos autres Jésus Christ comme me ko amen.